pie de tu ventana, pa' que sepas que te quiero. Skill experience that I'm No offering. me quieres nada. But the idea is that you get a little educated Dicen que ando and muy maybe a little inebriated, but you also explore a little bit. pero se han equivocado, porque yo he de ser tu dueño. ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Ya te adoré y olvidarte no puedo. Tequila is not a cactus. Does anybody know what family it's in? Asparagus. What? Asparagus. Agave is in the asparagus family. Dicen que para conseguirte necesito una fortuna, que debo bajar del cielo las estrellas y la luna. Yo no bajaré la luna, ni las estrellas tampoco, y aunque no tengo fortuna me querrás poquito a poco. ¿Qué voy a hacer si de veras te quiero? Ya te adoré y olvidarte no puedo. Pero ninguna me importa, solo pienso en ti, morena. Mi corazón te ha escogido y llorar no quiero ver.